rahasia ikon pengen mau merubah tarian hidup. Asa tarulihong di luar si ada wali molo dosa atau ditarobat jalan alami marbari asa tumpos roha di dalam dari namun kita roha tu ami yang jadi rohani di bagasan rohani ayo bulan sikap babat dan Asia ikon asa tarulihong di luar si